بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. إذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. إن الله نعما يعظكم به. إن الله كان سميعا بصيرا. ويقول كذلك: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Аллаху Таала сыйлы Къуранда айтады: Аллах сизге буйрукъ береди, дейди, аманатланы орнуна, ахлусуна тапдырыгъыз деп. Адамланы арасында айырырыкъ болсагъыз, дейди, тюзлюк бла айырыгъыз, дейди. Аллаху Таала эм ашхысы бла сизге ауазын айтады. Аллаху Таала эшитиучю эм да кёрюучюдю, дейди. Башха аятында да айтады Аллаху Таала: Эй, Аллахха ийнаннганла, хыянат этмегиз Аллахха эм да Аллахны келечисине, дейди. Аны бла сиз хыянат этерсиз аманатларыгъызгъа, дейди. Биле тургъанлайыгъызгъа, дейди, аманатыгъызгъа хыянат этгенигизни. Аллаху Таала ахыр заманны белгилери кёп болгъан кибик, аны белгилеринден бириси да адамланы арасында ышанмакъ, аманат тас болмакъ, ол белгиледен бириди, джамагъат. Къыямат кюнню белгилеринден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханына кёре, Аллахны саламы анга болсун, айтады, Абу Хурайрадан келген хадисде айтады: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан эди, дейди, соргъан этгенле, дейди: إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. Аманат тас болса, дейди, сакъла ахыр заманны, деп алай айтады, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа соргъан этелле: كيف إضاعتها يا رسول الله؟ Къалай тас болгъа боллукъду аманат, эй Аллахны келечиси, деп соргъанларында, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: قال إذا أسند الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. Адам, дейди, аны иши болмагъанлай, ол иш анга берилсе, дейди. Айтыргъа, аны профессиясы болмагъанлай, кесини джумушу бла кюрешмегенлей, башха джумуш бла кюрешсе, дейди, ол сагъатда ахыр заманны сакъла, деп Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай айтады. Тамада болгъа тыйыншлы болмагъанлай, тамада болса, неда ишде хапар болмагъан затны къолуна алып, адамны ишин джарсытса, аны кибик не тюрлю затла, ишинден хапары болмагъан ишге къолунга алып, кесинге аны ангылагъанча этгенинг болса, сен да ахыр заманны белгилеринден бири болгъанынг кёргюзтген этеди, джамагъат. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам заманында биреулен ишни этген сагъатда, Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханлай: إن الله يحب عبدا إذا عمل عملا أن يتقنه, деген. Аллах Таала сюйген этеди ол къулну, биреулен ишни этген сагъатда кескин этсе, дейди, ол ишин, дейди. Ат башындан тюл, этип къутулургъа тюл, этген сагъатында кескин, аманаты бла, хар затын тындырып этсе ол адам, дейди, Аллах Таала сюйген этеди, дейди. Ышаныу тас этген адамны дини джокъду деп, Файгъамбар алейхиссалам да хадиси бар. Ышаныуну тас этген адам, адамла сеннге ышанмазча болсала, ол адамгъа, дейди, сен адамланы сеннге ышаннганларын, аманатларын тас этсенг, сеннге ышанмазча болса, ол адамны, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дини джокъду деген. Динсизлигин кёргюзгенлиги, диннге эс бёлмегенлиги, динин толу тутмагъанлыгъы, аны кёргюзгенлиги деп Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай айтады. Ол себепден ышанмакъны, адамны ышаныуун, неда аманатны тутхан белгилеринден бири адам айтхан сёзюне ие болгъаны, ант этген сагъатда антын толтургъаны. Кесибиз да намаз этген сагъатыбызда, намазны къылгъан сагъатында Аллахны аллында сюелип намаз этебиз дегенликге, тышыбыздан намаз этгенликге, ичибизден да дуниягъа эсибиз кетип тургъанда, ол да Аллах Тааланы аллында аманат тутханнга саналмайды. Нек десенг, тышынг Аллахха къуллукъ этгенликге, ичинг дунияда турады. Адам Аллахны аллында сюелген сагъатда ол халда турса, Аллах бла кесини арасында аманатын тас этгеннге саналады, джамагъат. Аллах Таала кеси ол къыйысыкъладан Аллах кеси сакъласын барыбызны да. Аманат кёп затны юсюнде, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадиси, кёп хадислери барды аманатны юсюнде. Кеси да аманат кёп затны юсюнде барды, джамагъат. Хар тюрлю затда аманат барды. Аманат не затды ол? Адам бойнуна алгъан затын кескин тындыргъан, анга айтылынады. Сатып алыуну юсюнде аманатны да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кёп хадислери, эм да Аллаху Тагъала Къуранда да айтады аны юсюнден, сатып алыу этген сагъатда адам сатхан затын алдамагъанлай, джашырмагъанлай, айыпларын билдирип, ангылатып, къалай болгъанын, не болгъанын, кертисин ангылатып сатхан, ол аманат толтургъаннга айтылынады. Амма адамгъа кёз баулукъ этип, кёзюн алджатып, бу аламатды, игиди деп, ол ичи да оюлуп тургъанлай, алай берип ийгени болса, ол хыянатха саналады. Аллах Тагъала Къуранда айтханлай: «ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك». Китап ахлулада, дейди, биреулен сенден аманатха къинтарны алса, къинтар деген кёп мюлкге айтылынады. Алтыннга, кюмюшге айтылынады. Аллай бирини, дейди, сенден аманатха алса, сёз ючюн, муслиманлы берип, не чууутлугъа, не христианлыгъа берип кетсе, дейди. Даже аланы ичинде да, христианлада да, чууутлада, дейди, аллайла барла, дейди. Алагъа берсенг, «يؤده إليك», сеннге ызынга болгъаныча къайтаргъан этелле, дейди. Алгъан сагъатында болгъаныча ызына къайтарады, дейди. Сёз ючюн, барла да, былай энди биз таныгъан орус бар, къалгъан бар. Кесини ичинде тюзлюгю бла. Джукъну берсенг, ол, орусча айтсанг, честность дейле да, ол честныйликлери бла. Ол алгъан затынгы ызына къайтаргъан адамгъа кёресе джашауда. Амма алай этген джерде, джамагъат, муслиманла эки къат болургъа керекди андан. Аллах Тагъала Къуранда айтады да: «ومن أهل الكتاب», китап ахлулада кёресе, дейди, сенден къинтарланы берсенг да сен анга, дейди. Къинтар деген уллу сауутла, алтын, кюмюшге айтылынады. «يؤده إليك», сеннге болгъаныча къайтарырыкъды, дейди. Аманатха тутуп туруп, сора сеннге керек заманда къайтаргъан этерик, дейди. «ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك». Аланы ичлеринде уа, дейди, динарны берсенг да, дейди, аланнга, бир динарны, алтын сомну берсенг, ызына къайтарыргъа унамайды, дейди. «لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما». Аны юсюнде сюелип тургъунмасанг, къайтармайды, дейди, аланы бир къауумла, дейди. «ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون». Аланы сёзлери да алайды, дейди. Биз, дейди, къарангы адамлагъа бизни джолубуз джокъду. Къарангыла бла биз алай уллу неме этмейбиз, башыбызны аурутмайбыз. Затын алдыкъ эсек да, ызына къайтармайбыз деген. Алгъын бир омакъланы сёзлери бар эди. Аны айтырым да келмейди. Биреулени алдаса, аллай бир сёз айта эди, анга ол аллайды деп. Сёз ючюн. Хакъын ашай эди да, сора ол аллай эди, дейди. Аны джумада айтырым келмейди аны. Ангылагъан болурсуз барыгъыз да. Ол себепден чууутланы да алай этгенле ол сагъатда. Биреулени ачхасын алгъанды да, бир сомун алса, къой, ол айта, лохду, аны ючюн бермейбиз, дейди. Была да алай айтханла. Чууутлу да алай этгенле, сёз ючюн. Муслиманла да бусагъатда къалайды бир къауумлары. Алады да, сора тебрейди. Кёзю къараса, огъай, алай эди, огъай, былай эди, зат дегени. Аллах Тагъала юлгюде айтады. Даже христианла, чууутлу да, дейди. Сенден уллу мюлкню алсала да, къайтаргъан этелле, дейди. Гитче мюлкню алгъанла бир къауумла, дейди, къайтарыргъа унамайла, дейди. Юсюне ёрге сюелип турмасанг, дейди. Сора айтхан сёзлери да ол болады, дейди. Бизни, дейди, къарангыла бла сёзюбюз джокъду айтыргъа, ала бла церемониться этмейбиз, дейди. Этген сагъатларында Аллахха ётюрюк сёлешелле, биле тургъанлай, дейди. Аллах Тагъала аты алдаукъ сёлешелле, биле тургъанлай, деп Аллах Тагъала айтады. Ол себепден бюгюнлюк джамагъатда, джарсыуларыбызда, джамагъат, къарасакъ, джарсыуларыбызны кёбюсю аманатсызлыкъданды. Бир-бирине ышанмакъ аз болгъандан. Бир-бирине ышанмазгъа себепни да асыры кёп этгенден. Бир кере алды, алдады да, бермеди да къойду. Экинчи кере алды, алдады да, бермеди да къойду. Алай этген сагъатда не болады? Бир-бирине ышаннган тохтагъан этеди, джамагъат. Бир-бирине аманатына ие болмайла. Аны себепден адам юйдеги чачылгъанда да, сатып алыуда да, биреуню рысхысына биреу къолун узатханда, бу багъыучула, врачланы аманатлары бла къарамагъанда, ёксюзлени кёплюгю болгъанларда, къайсы бир ишде да джууапсызлыкъ орун алгъан хар тюрлю къылыкъла барысы да аманат болмагъандан, джамагъат. Ышанмакъ болмагъаны. Ол себепден Аллах Тагъала... Амма Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кеси хадисинде айтханлай, аманатха сакъ болмагъан адамны иманы джокъду, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Аманатдан сакъ болмагъанны иманы джокъду, дейди. Кесаматы, кесамат деген договоргъа айтылынады къарачайча. Кесаматны толтурмагъан да, дейди, дини джокъду, деп Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисде айтады. Ол да келеди имам Ахмадда. Дагъыда уллу аманат, эс бёлюрге керек затла, джамагъат. Эм бек эс бёлюрге керек аманатла эр бла тиширыуну арасында, джамагъат. Эр киши бла тиширыуну арасында Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтхан эди аны. Бир къауумланы ауузларыны бошлукълары бла Арасында юй бийчесине не болгъан хапарын сёлешиб тура эдиле, нёгерлерине. Араларында не болгъанын, сёзлерин, къылыкъларын, затын айтыб тура эдиле. Сейирсиндирирге деб этеди, не этеди, ангыламайма. Бу дин бла къарагъаныбыз болса, ол керти эм табсыз халда тургъан адам, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына, Абу Саид аль-Худрийде келеди хадис: «إن شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة». Аллахны аллында эм къутсуз халда турлукъ адамла, дейди. Аллахны аллында эм къутсуз, эм аман халда турлукъ адамла, дейди, ол эр киши бла тиширыу бир-бирлерине ачылгъандан сора. Эр киши бла тиширыу юйленнгенден сора, бир-бирлерине ачылгъандан сора, дейди. Ол сагъатда туруб, дейди, бир-биринден кёрген затны тышына хапар айтсала, дейди. Эм аман зат олду деген Файгъамбар алейхиссалам, Аллахны аллында тургъан зат. Ол, анга даюс дейле да араб тилде. Даюс дегени адамны юй бийчесини ичинден байламы болмагъан, ревности болмагъан, анга айтылынады. Аллай адамлагъа, джаннетни кёрген къой эсенг деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам, ийисин да ангыларыкъ тюлдюле ала, дейди. Сени юйюнге алыб келген тиширыуну, аны, сени арангда болгъан затны сени бла андан сора киши билирге эркинлиги джокъду. Сеннге эм джууукъ адам ким бар эсе, ол да билирге джокъду. Не атанг, не эгеч, не къарнаш, кишини джокъду анга джолу, джамагъат. Бир кере биреулен, дейди, тенглерине айтхан этеди: «Мен юйдегимден айырылыргъа излейме», — дейди. Сора айтханда айталла: «А не болгъанды, неге айырыласа?» — дейди. «Да мен кесим бла джашаб тургъан адамны айыбын сизге къалай айтырыкъма?» — дейди. Бир айыб бла айырылады да, айыбсыз киши айырылмайды да, сёз ючюн. «А неге айырыласа?» — дейди. Сора биз да алайбыз да, санчалыгъыбыз бла соргъан эдик: «А не болгъанды, неге айырыласа?» «Да не ишинг барды, неге айырылгъанынг?» Экиси бирге джашай, ол энди джашаялмайла, айырылгъан этелле. Сора айтхан этеди: «Мен бла бирге джашаб тургъан тиширыуну айыбын сизге къалай айтырыкъма?» — дейди. Сора бир кесек замандан айырылгъанда, тенглери соралла: «Неге айырылдынг?» — дегенде: «А башха тиширыуну, меннге бла джашамагъан башха тиширыуну айыбларын сизге къалай айтырыкъма?» — дейди. Тыш адамды да ол, уже тыш адамны айыбларын сизге къайдан айтырыкъма деб, алай айтады. Ол себебден, джамагъат, тиллерибизге, джюреклерибизге болгъан къулладан Аллах этсин барыбызны да. Тилибизни чеклерин тас этгенбиз арт заманда. Сагъыш этмейбиз не сёлешгенибизни. Бир затны басыб сюрелди, сора кёзлерин джандырыб сеннге къараб турады: «Не айтдым?» — деб. Да биринчи сагъыш эт да, анга кёре айт айтхан затынгы. А биринчи тюшюн да, анга кёре айт. Эр киши биринчи тюшюнеди да, андан сора айтады. Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханлайына, мунафикъни, дейди, сёзю тилден чыгъады. Иманы тилдеди деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Муслиманны сёзю, дейди, джюрекден чыгъады. Биринчи тюшюнюб, чегиб, андан сора айтады сёзюн. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллах Тагъала Къуранда айтханлай, тилге ие болургъа керек болгъанны юсюнден: «لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما». Аллах Тагъала, дейди, сюймейди тышындан аман айтылырын, дейди. Бир-биригизге аман айтырыгъызны. Къычырыб бир айталла: «Сен аллайса, сен быллайса», зат деген. Аллах сюймейди, дейди, аллайын, дейди. Джангыз кимге артыкълыкъ этилген эсе, ол айтыргъа барды деген. Кимни хакъына кирилиб, хакъы алыныб къалгъан зат болгъан эсе, ол сагъатда айтыргъа боллукъду тышындан, миллетни ичинде тюл, ол муну ким хукум этиб, ким муну джоругъун чыгъараллыкъ эсе, судьягъа, къадыгъа, анга, ол затлагъа. Аллаху Тагъала, дейди, эшитиучюдю, эм да билиучюдю деген. Ол себебден Аллах Тагъала аманатха ие болгъанладан этсин барыбызны да, джамагъат. Аллах Тагъала, аманат деген сёз иман деген сёзге джууукъ сёз, кёресиз да, амана, иман деген сёзле. Иманы, аманаты болмагъанны иманы да джокъ деб Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай айтады. Ол себебден аманатыбызгъа ие болуб, айтхан сёзюбюзге, сёзюбюзню ызындан сюелгенледен Аллах этсин барыбызны да. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين، أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.